Talomua fam, it's 2:45 here in Samoa. Talomua and good morning fam. It's 3:45 now here in Samoa. We're just gonna try and wake up first. So we're gonna get ready now to take our stuff up to the Talomua, all the produce that we've harvested and collected. We're gonna take it up to the stores and to the tents that have been erected and set up. So might as well start doing it now because the entire district's gonna be coming. So we want to get there early first and set up our stuff. But first things first, after prayer in the morning, enjoy coffee. Yeah. Cheers. Yeah guys, finally finished uploading most of our stuff, and now gonna head over to the tents, and yeah, we'll have a look around at some of the produce from our district, and I think the ceremony is gonna start once the government arrives.
Manatu leo walolomo le fua mo le pao tatuala ia tulai mai sa tao tuisa vairu e moni la fa lomo ia ta fia talia se tu fatu fanga se malo raso mo filinga raso foi male matai na tila le aso ma le mea na tupu ai. Le aso foi ma le mea na whai ai ma e tau talaso le aso. Leo ma eo na tātou momoli la palapa o malo mo tātou whanonoi le atua e au le mana ma le malo si umalaba e di ia lo na lofa ma lo na angalei ua mawhai o na tātou au whanga poto poto no tātou tu maro nei o le whanga ma whanse la i lo na rofa ma lo na angalei tu noa. Paftai ai le sunga te tai o saunina, sunga toina e ano meneta ia mo le upu whalenganga ma le upu fola e tō ma tauina ai le paia ma le mamaru maurunga o mamaru tawe. O la ureto e whalo ina fo i le awhanloa pe o te toso ina le manoa. O wa leo o mae o na pai pai o whanua sa ma whainga. Malu whaltara lei, malu whale malo, i a tainane mamalu whale atunu o waru tātou i tū mangu nei. Ai o la whaia lo leo whai ma whonga tāmu moli, o le tātou malo. Le fio le tamai tai palemia, tai tai o le malo, le onga sao whapito, e nane le fio atu le fionga, i le sui palemia, le fionga i atuala, Josefo Bonifacio, le atu le fionga le ministero Molango, i a whale o mawaenga, le pai o ta peneta, le fionga le fonga fitalai, ma le palemena o Samoa, Patou te whale o inai le nganga whawhetai i le nei aso i le paia mawalunga le tātou i tūmalo nei o le whanga ma whanse la.
O tātou tu malolo iai tu tino o pitonu. Pada se la, nanga i fobao matautu, ta wha toa sa vaia ta whangamanu, ta numalala, mawaiama. O le pa ia lea ua le mamaru mawalunga, o le pa ia la inga sa tuala, malautou kama. Kei nane le taulangi ma le matua, liu mai ngā mai olo ma le tū, lau whtaraina tu sa vailu, kei nane le mamaru le nofo tu ainga. Ke kō le wha ma le whare ana. O le nei aso ko tāo tolua le seunga, o nora wha ngoi moi o le tātou tu malo. E wha manatu whatasi le tātou malo tu tō tasi, ai mai se le uwai se lengo fua o tō ngai ngoinga. Ma ngai ngoinga i tō tonu o le tātou tu malo e ala i whatoanga, pai ngā whaiva malafumanu. O le manu lau tia le tātou whai ngā malo whiwhiria. Ia sei whaafo i lava le pule ma le tamau ainga. Ia i lātou e ona mea. Ma ia iai se swinga o le amai o aso whapene i whaatino lava i to tonu o nuku mafi anga te tatu. O tō sila fia le to taunu la e ia, tu lava o le tala whaasoro pito o le tātou malo tu tō tasi o Samoa. O le malo na sa ili i o tātou tua ma mātua o le lango mai te sā. O le malo Samoa na sa ili le toto masaa. Le loi mata malingi ma le loto whāwau. Sa asa ai o tō tua ma le o mātua. I nei o tātou wola sa loto. Nei ma le lumana. O le malo na wha sa wali le ala. O le malo na ta vao i le ala. Na wha tawhea i le wata. Ta wha pango ta ina. Na sawa ina. Pau ina atu i atunu ma mao ma whanua i laba ro natu se fua. Ma e tū manu ai le tū longolongo le lato ngā ruenga na asa. Ma masa ai ro lato toto i le ala. Ai se a le whangam whara se la. Ina i o tātou maua ao maiko ma lo e peo le so. O le manu lau tira le tātou whainga ma lo whiwhilia li nei mai tau. Ia se o tātou mai whaatasi e osi le tau lama whawhetai le tua. O no nei fuafuanga ma lavasina ma le tō wha. Sa whai o tātou matua ina i o tātou maua le saratonga. Mō le rumanai e o le whawabau. O le ala leo le whamoemoe le tātou whainga ma lo. I le whamana tuino le ono skutau sanga. Taro o tātou tūtoa tasi. Ua iai le suinga le nei. Whai lava, le whamana tuina o tūtoa tasi i to tono i tūma rota i tasi. Lima skutasi i to tono le tātou atunu. Mō mai tangata anu o le tūma ro. Whātasi tasi i se aso whapene. Tātou te si i whawhetai le tua. O no lona lofa ma lona angare lei. O whātātia i le ala fua, ma le ala tanu le lei mōre rumanai. Tupulanga whai mai o nei, mā tai ao mō Samoa. Ma e se tasi le nao ma fua anga, tū mātira i le tai ao ma le aso le nei, te whanga ma whare a te la. O le tātou tūtua tasi ua nao tia whau lava, o le malai o whau tūnā tangi sa whātino ai. Peitai ua manatu le tātou whainga malo. O tia whau tau ave fo i nei. Mai tū malo umo le atunu, sei o tātou o mai. Ina ia awai tangata anu umo le tū malo whātasi. Ma le tātou malo. Tātou te upongi whātasi le nei aso tāua. O le whaamana tuina o le tātou tūtoa tasi. O le tātou malo. O le ala lea le paia magolunga o le tātou tū malo. Pa fia mai ai le fia ma sui pāngia ma nitstalo mlango mo usau.
Ia se o tātou pati patia whaatasi o tātou malo, tuto atasi o Samoa. A wai au waso e sa waso. E mawai e fo le uto ma le pena. Mawai aso le lupe e maatu le tātou tei. Ia e wha au au e a tātou whanau aso tā ua whapene. Na manatu lea vi ia le tua i le aso. O tātou moli mawina. E wha manatu ina ma le sisi ina e o le fua le tanga vai o le malo. I to tonu lago ele sa o le tātou tu malo nei. O le whanga ma whare se la. O le manu lau tita au o le nā. Aisea, le anga sa na o pia lago sa tupuai. Na o sa le lolonga fo i sa tupuai. Peitai, o le o tupu i ele sa o le whanga ma whare se la i le so. Ia mai leo se tātou pati ri ia le tua. O lona lua o le tātou tae au ma le aso. O le wha moe moe, o le tanga ruenga, o whatoanga, whainga whaiva ma la fumanu. Wa le tātou toe lau li liwina o le tātou tamau ainga, ia ma mea uma o tūlai mai tātou soifuanga i nei vai tau. Le tasi fo i nei wha maite na tā pena le tātou whainga malo. E pei fo i o na tātou lau lua whesira whai ai na wātua asa. Le tā penanga le whainga malo i na waroloma le whainga whiwhiringa Samoa. Le whanga ma whare se la a whai e mai lau tō whātua tuanga. I le whainga malo whiwhiria o le mea le whai. O le awha tu la i urua i se selenga uma i to tonu i tu malo te tasi. Rato ia, e nā le lua lava whaalinga o au i le tunu. O nā o pia lava, ma le taulanga i sa le rolonga. Ia o na wha i umatu leo le tunu o eo iai. O le mau wha vai, e iai nisi e awai, e iai nisi e le mawhai na awai. Aisea, ia, nā o le au whai pine a, ma le au ngā ros, ma e maua tupe, ma lātou e mawhai, o nā watu a lātou o loa i fua o whae le leanga ma tau wanga, ma sani in tātou whai e nei tau tanga e tele, i le ele le fau ma malai whatu, ia ma fui whatu i sane lolonga. Peitai, o manatu le tātou whainga malo, sui whainga, au mai nei rua i se selenga e tofu lava le tu malo, ma le rua i se selenga. O le tupe ono se lau rima se lau afe, ia vai tutusa le lei ia tofu le manu, ia ma le ngongo ma sianga ia, tu lou. Ia tofu le tu malo ma le whaasoa ia o, i lima o tangata e siri na manao mia. O le angana atoa le nā le whamoe moe le nei o le wai se selenga, nā e tau te pisi lātu, whangam whale a se la, ia o lo tā milo le tātou mtanga luenga o whatoanga whainga whaiva ma la fumanu, i le atu nuu atoa, e whaatino le whamoe moe le nei. Tasi lava le mafuanga, ina ia mau le atu nuu. Lava tātou mea tamafa, mea anu, lava tātou me i nā iai, a wāre whawhonga tau mafa o tātou o tunu. O tātou soifu nei se soifu anga le mautonu, ono le tetele o whama, ono le tetele o whawhita auli, ngaru lolo o whamayoti, o wha matangi masuinga tetele o tau, e le mawhai o na tātou tu e tau whiawhia. Peitai o le are tātou tā penanga e tā tau na whai. Le whangam whale a se la, le tā penanga tonu are nei, wa iai le so. Ia tātou tau whiawhia, le tātou ola whalangolango i me ai mai whaku. Ia tātou tau whiawhia, le tātou ola whalangolango, i mea ai e tutupu ai nisi ngase ngase tātou te lemana mia. Peitai o le tautonunga whaawae mai o tātou mātua. O roi au tau lima mo tau wa ao le manuia.
E tofu mai lau tāpala ia rei sā tai auni. Tala lata mai tanu malala. Au vai alo le nua te le a ro whaalava mai le lana. O nofo alea mo mawhau whau Taro whai. E ei lava le wheau whaale nganga. O le whea ngainga na awe le atua ia noa e leto e tupu ni whawhitau. Ma le nua o le whea ngainga o le alofa. E le sawa ale o ta vale. So mai tau po whea tonu o ro i le iku o le nua. Pa e me vole sa tato ao ia o mai aso e whamei o le iku o nua o ro tano le pusa au ro te lea. Ai o mata vale ni o i tonu a tato o fisa. O ia le iku o nua e le so. Lago whiau ngare ni whai. Ia ua te atu ngare ni au 2 miliona le ana e whai mai nei le so. O mata upua nai po le ana tatou ma. Whale ma vaenga i te pānene. Ang whangoe le whaiai o le tatou tūmalo. E mori le nganga whaafitai o le tatou malo. E leto e tau maseina le sao le tatou tūmalo. Le whangam whale a se la. Langa e tua oi. La tai ma se la. E leto whai atu e lasi o tatou whaalupenga. O tatou sotanga. Ke whai maumanga mai lungo le maunga reka ke pao i. E malama le lei le sao le tatou tūmalo. E ala i whātoanga mwhai ngā whaiva o le tatou watunu. Mori le nganga whaafitai tele lau whai whātoanga uma. Lau whai lafu manu uma. Lau whai whaiva uma o le tatou tūmalo. Pa malo le ngā lulue. Pa malo le unsa. Pa malo le tau atai au tau whaiva alo filima. O lo tau ati na e ai le tatou nuu. I tu malo ma le tatou malo. Le aso le nei o le aso le toe tau whamapue. Le aso le toe watu le whamalos. Ina ia o tatou papa a veloa a whai sa se lau maila le tula. Wha alua se lau maila le tula a tatou ngā tue. O le tatalo le nā. Ma le wha auroro ma au le nā. Ai sea, o na le pine lo lea. O na tatou leto e ola. Whaalangulangu. E whaase furu le 5 kontena laisa i masina. O lewa mai malo seina tātou te ai ko tiki ali seina sesu. A le tātou te nonofo ma le ano noa. Tātou mea ano. Nā tau te sila a leo mai tau. Te sila sa moa atoa i le so i meo lo nonofo. Mati nae. I to tonu o tātou tūmalo le whanga ma whale a se la. Nei mai moa sa moa i le mea o loo. A batu ai le tua lalo o tātou malo. Ina ia aua nei toi ola whaalango o tātou tūmalo. Ma leo sao noa le. Le maro ngā ruenga ma whamanatu. Ia e tango lima i o lima o na e file mu. Mai e mapu lea. Ia a ngoi. Te meo, pe a whai e tere ngā ioi. O le tua lalo fore nā, ma le whamalosi nā. Te paia ma malu o tātou tūmalo. E fitu se fulu, i le varu se fulu kanteina moa, i le masina. O loa mai whafo tātou te tama mawhai. Mai moa fo ia o peia se pauta vana te le, tu lou lama. A o lo tele mano nā i e tātou whanganga moa masani. Panganga pua a masani, panganga povi masani, panganga mangoe masani. Maletele male ano no yo me umoro tato tua maolai. Ile tato matai fale, mori foi le nganga whaftai tato tu malo. Le ngolo tu matina tato tu malo I whawhai le ngā whaisua. Ali ao malimu fofua. Ia eleta whai atu tātou tu malo. O mea ia sa tātou tua ma tātou wola ma masani mai ai. O lea o te iwa tātou ai oyster, ma tātou ai maso, ma tātou ai flanda. A eleni me maua ia tātou. A o lea tātia tātou fua wha eleleanga, ma whi ngata sangi sa tātou masani mai.
e le ai ma se mai e mau ai na le toi whalai titi no lo toi fua i tu langa tau me kupanga lea wa tau whaiato tatu tanga me lo ngai mai tatu proketi whainga paanga ma tunu mamao ina ia toi whaatupu tele ina tu langa o tatu me kupanga e leta wa ia la kuata whaingai tu langa tatou lafungoa masani tatou lafua masani ma tatou lafua i fatas paua leo tu alalo le whawhitau ni wata aloa tatou me whan e leila sesi e tonga whitia me lea masina lupe ta pena leil tatou komiti o miliona e matua lau mai ni pa ia malau mai ni mea ese puipu iai ia tatou manga mai whatama ia. O loo ngai oi mai ia le tātou mtanga ruenga. E tau whau nisi o tātou mai lei masani. O tātou nufo. O te teletonu lo iai le au tutuli e masani tulanga whapea. O loo whai le paanga ma le ofisa o leo leo. O loo iai e lato la au marolos. E o mai e o ma le tātou au tutuli. E tau whawheo lolo i lalo e toa telo meu whatama ia. Ale mamafo le venga la ufianga li fai pule. Ia e pui pui a tātou. E tātou tele o la whaalangolango e mai pēta ngata e sosani po tātou. Ma ia wha mole mole. Tu sai umaloa a tātou me whanga. Ina ia aua lava nei tātou tue whatupula ia tu lango le ua ia nei. Wa tango fai mai tātou mai lei kua. Ia le popoko i o kua e umao mai ai mau ko vafu. Lona winga e le te tau na tātou nofo ai ai. O lona lua fufuanga tātou malo, o lewa ta pena o loa au inati fafu. A mana o mia loa i le fionga li fai pule market. Lomo atu tātou mtanga alwenga, ua ta pena le ageino o loa i fafu. O loa umo lo tātou tutoina, talo whai upi, koko, tamu, manioka. So se mea o tā pena, wa iai le whaalapa putonga whau. Pātua tātou malo e ta ua o le loa au inatu i whafo. Export Authority. Ma o le a ngafa le amtanga renga whau a tātou malo. Ma le whaafsota inga o marketi au inatu i whafo. Ia wane tu atupul me leo le umalo manga e alu loa eno kono marketi i lei. O sa valaro le vaiaso atoa e tau whatau au talo. Faputo sputa la e nusulo koe whenua manga. Al taimini nei, tu mai tu watu. E whautu ia na fōi le pa ia o tātou tu malo. Wa ai tātou marketi ta whaala. Whai le lau le ainga luma lau i wha uma po le al me fina ngalo iai. Le ainga e whatau o wai tau te vai i whikisi iai o tā vali e sokuma. Hele lawa whatau ma tupe e maua mai ai. O le soa o mai le tātou whainga malo ma le sosoani. Kei ono whai atu te ingo mua. Ono se lau afe o vai ina i tu malo te tasi. Ma le wha moe moe o tau sanga mua le nei o sui ei le whainga lea. A vai uma lai tu malo uma. E tai se furu afe ale tu malo. Le so o leo kwa ta pena i tātou malo. Antanga lenga le o tau silsila i mawhale wa mai uma. Fatula au ese o folau eina, folau tomo fumata, folau faisua. Ma le tele ma le ano i o mea whainga ruenga ese. E fe soani le tātou komiti i whafoe. O lo fe ngai ma le tau ava me ina o le tātou whaalinga i le so. E tu watu i o tau au e soani a. O le tau a whai o nei me whainga ruenga ma la au pe tu sa fitu afe ta la. Ai tolu afetala le tino i tupe tu atu sao i o tau au. E soani al tātou komiti o tāpenanga, tongi ei tātou whalie, o tongi po a umanisi mea. E soani mo tātou whamoe le so. Patasi ai, ia malefoa i tūlanga tau whingota, ia petele ato whaisua, to e mai whaisua. Whaisua e lua se lau,
O tātou waria rua se lau, ma tātou lima fuafua, ma tātou tilapia. I a vai tilapia. Pa tasi nei ati nai o lo nai mai pēr tātou malo. Tasi lava rona whapitinga, ia lava tau mawhai tono tātou tunu. O na ato ai leo le tātou fōa, i le tātou malo nei aso, se fuku wafe tā la rona whainga. O le nei fukuanga, pa soro pea mo le rumana. O le whawhonga mai le whionga sui pārimia, ia, alo whangia la tāl sanga le la te wat. Te si lunga tātou tupe ia o atu tau samfou wa whalona rua pe whasau tuotou, pe sasau tu whafo. O le ua e whawhonga le sangonga le whionga li whaipure le lava 2 miliona. Tātou umale aisi masina rupe. Ai ono sa i mai o le whata whata tātou pokalami. O le vae mawhai, tātou tu maro e watu pēr wha maro si au ar tātou maro. Tasi le nei manu lauti, tātou tino le tātou whainga maro, a mai lau tau whatu tuanga le whangam whanase la, le ata pena le miliona tā la mo tu maro umo le tātou atinu. Ia, alo ne ia ai o le tai, leo tu la i fai la lea. O le manuia fa mo mo nei tātou tu malo, o tātou puru lima fa tasi. E fa tau nu. O le tatalo le nā le tātou whainga malo. E le whainga o fie, le ala i lea sa saino le nei ati nai. Le anga ua tele upu matala, te ua matuata lai le tele o fa matala ngai le tupu e le boni. E le tau nu. Ia, wane, whangama whale a se la, e malu le malo i o tō ngāo. E malu pulema mo me umo lo whata, le vale mai e tātou malo, o no la o tō lango sua. Tāti e ia le lau whale ai nā, ma le fue lo uru, ma upo lo whai mai tā whea puru le vai. A le tū lai o le manuia o tātou tū malo, tanga ia e ai o le tai. Ma ai le tātou komiti o le miliona, a mai lo tō finangalo, whai mai o tō manaonga. E lei fausia loma se asostasi. A leo o tamua lau tō sui le so, e whapopo le tō 2 miliona, ia taro i le tua. Taro i le tua, ia umiro tengi whare mene wai umane, alo tengi o tātou sa wadi le 2 miliona riku maro. Ia, alo whamai e le tua purpur tele ne yaso. Mamare langi lau sunga whawhengenga tau langi lau sunga to ina ma lau fola. Vai se foi whamanianga ua, lau whainga wenga tutofi e le tua, o lo utou whawhane le malu, a wale tātou a whionga nei. E le ngau sia tō tō ma soro le fue, a wale wha ia o tātou.
na ko ki ta so ki malo ya ka pe ko na lo ki mai ya alo o ke na ya ya ko ko ya ko ya ko ni ta ya na ko ta ko ana ya ka pe ko na na ya sa lo le ko ki ta na se la na ni ni ya también ko ni o ku aki ni ku le Ya, malu lagi. Sila lo vemos tu familia, lo que te puedo una amistad, la de la altura, está patrona, ya está hablando, ya, o que no me hablemos más, o que me hablemos, como pai de ya no está tu malu, ya, esa lo ne la mapo tu la mota le, tanto malu, ya, la alo tu tanto, que andei, sapato. Ya, ni siquiera la masario. Pero hace que la fórmula la leva masario. Ya, ele se pasa se la nota un cual de se me ha fallado con se la dala. Talomua ended really well today. We saw the amount of produce that was produced by the district. Lots of taro, lots of bananas, coconuts, ta'amu, which is the yams, all sorts of produce, and it's evident that the taro is really strong here in Samoa, as well as the other produce. So unfortunately we didn't finish selling our produce, and
it's mostly been successful at the moment in selling it here in town. So we've just finished collecting some of the money and selling it here in town, things that were left over from the Talomua, and then we've got a separate order for tomorrow to deliver. So all in all, it was a very successful day, and we were very happy with the harvest that we did. Also, it was good to see the other families from the district bring a fair amount of taro. So at the moment, we've so far collected a little over a grand to about 1,500 from what we harvested today. So that's a pretty good income so far. And yep, we're gonna go head back home and yeah, get some taro ready for tomorrow. So we'll catch you back in our village in Kwa, and we'll talk soon. See you. So back at the plantation before we head home, just to get some taro for one of our usual clients every Saturday. So that's about 9. So that's worth 180 bucks. Another addition to our money today. That's one of the tia pula for our family members that he bought today. I'm just gonna drop it off at his house, which is towards that area. Wati there and Pa just getting Pa'a's taro for the weekend. And yeah, probably gonna head home now, and then we're going to sign off now here with the boys. Just want to say thank you guys for the support on the channel. Really appreciate it. Give the video a thumbs up and a like. Comment down below if you enjoyed it. And yeah, we'll see you on the next episode. Really appreciate the love, guys. See you soon.